na yeyo na tukisoyende hakakalo tukisomo mului kupuza za luna tukisomo lui kupuza za sizo saluna mi sina kamitai program hape ki vunde waluna mi sina kamita ye mwizi niena hakuna usili shangu ya mitiseza ngayona kina wamina isteketo mtumba mi kachenu amuka hupula mwa tukiso yefelile mwani nelwa mbola faze vulelwa kwa kukumulena nshangwe mi ilikaze kizengata hulu mine luna nikuchikera fokumwe mika chenu nerubata kuli luzwele pili nizona zeo nimikwa yeruvulela ilikaze fumane ya kwa mulene kapa kumulu ambolela ni mulena cholo shangwe chwele kona tukiso ya luna ya kachenu ili kuzwela pili nize vulelwa kumulena pili mwendi nisika kalakale kutupwikela kale luli mwa mwalikandi odineze nge ya mifaka kandenyana sinene nivolela kuli kisikolo lufitile mwa sikolo sesi tunanyana kulimane lyote halukuli wako na kuambola likaze chene nibatafela kumikandekela kakandeka kamukene kakele kaiza hala kanako ya imuta kwa ndumbi kusita liwanika chwale nako yeo nelina kwene ilukisizwe kisikolo salya lui chwele isikolo asilukisizwe chwalo nekuvanga kulikana kohemu vanana vasikolo va grade 7 abafeza fana abafelize kungola litatuboza bona nekuvile nitukiso ya kuli kuyolaizwanga kwa mulenengi mi kali nakozeo bomuluti babahulu fa sikolo salya lui fo neli bomukubesa bona baba alivoinete kachenu chwale banana baitukisize abafelize fan peto baiswa ko bayolaiza chwale kona kuli halulaiza fo nina nenili yomumu wakubona kana kweyo beni balaiza kana kweyo mi loyo ziyezwa hulu kikalabo nerubuzi wakalabo ebuno lwahulu kone kufuma neile kuli kafela luna etabayone nerupalewa kuli alabe nikakuli kuluna hakuna yanaziba kalabo nelwibona bunolo neilibuno lwahulu kono kabumai kuluna kafela nekusika abani yanako nile kukumbayo na kalabo yo neruze lukutela mafosi saswana kuvuza yo ukutela mafosi saswana chwele puzo yate nine ilikuli halu hizi kone kwa mulene nko kwa kashanine mangi nanda nikufita kumunga hae chwele mulene wamu lumelisa wa mulekula lwa chwalo chwele nelubulela handeka kulize mune luliziba ni vati mungaka nizuhile na chilanisa cholo chwele nekutofita ngafa puzo yene ibiyahu tata yene ibulela ku yene ibuza kuli umwana mangi puzo yo yabahu tata kakuli batu kaufela neba ibulela kama fosisa ni haikena aitofita kuna vani vuzize kuli umwana mangi senitausa kuli ni mwikuli abo mukwemata ukali wanikashangwe sekufumane akuli na imbunja mine bani kutiseza kuli kumule na kubule kuli vo ubwele fera livizo uponde fera ubwe kuli mukula mukwe matauka ne kulupalezwi chwale ne nibatafera kubulera kuli kizemu zevulelwa kumulena kanti mutu hawizi kumulena haibanjikiki uyo mwinyana au buzwa kuli umwana mangi au swaneli kukuteka kamutalana neni swanela kubulera kuli ananibuza mwalu na chwalo kunibuza kuli umwana mangi neni swanela kubulera kuli kawene kakumbala kekuli ni mwikulya mukwemata ukali wanika shangwe mwaka chwale kona chwalo chwale kisikolo kona luwela kululikalile kale luitutile zona ilusali baba nyani kiza kuhola nizona shangwe alutokuye ahulu kukadekeo chole kifohe nelubulela kuluzwela pili nizebulelwa kumulena chole kwa mulene nkwani mukafuma nakuli kuna nindu yevizwa kwandu
mindu ye kona ndu ye tuna ya bulena haili kwa mulene nkwani batu abali kwa mulene nkwani kwa lya lui bakaibona ndu ye okiyali tuwa zepeli ze kopani inani mukolo mwahalimo ona ndu yeo kona ye viziwa kona ndu ya bulena ye tuna mi iviziwa kwandu kuzwa fateni kutaha ndu ye viziwa lilenge akima ndu abulena elubulela kuli foko mubatu abakau twakuli yomu mwabulela kuli kwa lilenge echo petu bali angana chero batafara kubaluta mulelo watu kisoyeki kuiluluta nekapa kuhupuzana peto shangu apaina sisi luluta nekapa kuhupuzana za bunde bwaluna nshangwe sinani bulela ngaina ni ani bulela ngana koka ufela nituani bulela kuli likazenelezwa kibashemi bamina kakulata nelibone bene bayikezeza zona kona ma designers kona babopi bazona chwale neke ona mandu wao kibone bene babe amabizo chwale kanti kwa milukela he nimina bana kwa ziba chwale kuna nindu yebizwa lilenge mindu ya bulena ye kona mokuti manefale mulena haiba kumakuma mulena haiba njakula kona mwaswanela kukulela mwaswanela kukuma kumea shangwe nduyo ibiziwa lilenge chole kuzwa fateni isali mwahali mwani mukafumana kuna ni nduye ibiziwa kashandi chole nduye kashandi kona mwale mokukumbelelwa kukalubulela kukumbela kona kucha kona mwani mokukumbelelwa mane ni kwambolela ni manduna ni batu chwalo shangwe kuzwa fateni kutahanto yeviziwa lienga ntoye yeviziwa lienga mukafumana kuli ka linakozemu ifumana toloko yesiyona batu babulela lienga kuli kikwani kokutateherwa batili lienga shangwe kiliso lelifumane hafa munyako wa kwandu fanfapila kwandu fatumbule faolela mulena mulilo kiliso la mulena lelifa munyako wa kwandu ona mulilo wotuka fateni wo kasizomane hauswaneli kutima iswanela kubaona mulilo wani wokile wayofetwa kwa makono nisha kuswanela kuba mulilo wani wokile wayofetwa kwa makono kakuli mulilo kutima fateni petu hapi kutalusa likalisi lishangwe kuzwa fateni kuna nindu yevizwa nalitilimbwa nshangwe ndu ye yevizwa nalitilimbwa kona yale chwale ye muliangali ye balianganisanga batu kuibulela lienga ye kona ndu mokwaperwa lichoza mngalu nazo na lichoza mulena shangwe ndu ye ivizwa nalitilimbwa kuzwa fateni kuna nindu ye vizwa limbetelo ye kona ndu mwale mokuvulukwa milupa lilimba kaufela za bulena nona mikubele yani moi vulukwa abo mwenduko bo sesa ini mwateni kwa milupa konji maoma kakuli maona ana nindu yaona nshangwe kuzwa fateni luna nindu ye viziwa kamona kimahali mwani kisibaka sistuna kila pala bulena mautu aneke mandua hizi mwateni fitana mandua elubala kaufela hakuna abasali fateni kimandu amule abulena fela hakuna abo moyo wakufateni fa che kamona yeo konjona kamona nane nikalile kubala kwa makalelo kona kiabule na fea chele kamona kona ndu yabo moyo kei kuzwa fateni hamwizi kwa mulene nikwani kuna nilapa lelivizwa newa milapa leolo nalifumane afanda alapa la mulena kono likuwa tukwa hulu baba hizi kwa liya lui kwani bakali bona litisutelela hulu
kwa tuko ni lapa kwali ive kwali awika pa kwali muunga chole ona lapa nindu leo kona mokuvurukiwa lichoza mulena nishangwe mwalapa mokuvurukiwa lichoza mulena manifu kumkosa pili kwale nekweza kuli nekone kutatehero lichozemu chwalo chwale kutuwafateni kuna nilapa hape leli nindu zevizwa newanyana kilapa nindu mokuvulukwa licho zabona lutiyo nishani newanyana kilapa nindu mokuvulukwa licho zabona lutiyo mwende ape fateni lulike kukenisa hanyani kakuli mulelo lulike kui batu bazibe bautusise sestaluswa ubona lutiyo shangwe mwendilizwile bakali liangana batu kona basizani bani bakwalapa kimula okapa kasizo sasilozi mukafuma na kulikuwa mulenenge kwale kubanga ni basizani bakwalapa baba izifelo na chwali mwane wanyana mo newanyana ye kona lapa nindu mukuvuluka licho zabona bona lutiyo bao bona basizani bao shangwe chole kuzafate nikuna ni lapa ni leliviziwa nayuma lapa leliviziwa nayuma lapa le lukatwi kilivulukelo la sichaba kapali fuekelo la mulena kwali alui kwani mukafuma nekuli kuna ni lapa kwa tendeli nzona kwali kamba luli kwani onali kamba li lapa le halikopa na nini nilikamba chwalo nilifuekelo chwalo kona leli viziwa nayuma shangwe fokuzile livizolanda nayo museum aki mwindi baba mbakana nafera kulikina museum bati ki livizolelizwa fali kamba alivukelo sicha bakapali kamba kapali fuekelo la mulena chole kutuwafateni hape kuna ni kusana ni malapa afande ni milapa leli mulendu atakuvulela falona livizwa nateyo yele nilona kilapa mokuvuluki walicho si hulu mikushalu ya mungaluna nifona fo mukautwa kuli manzo ama mwelu vulela mwendi baba mbaka ngera musili kono chwale haluvulela mukushalu luvulela busunso wa mungaluna kasilozi kwa mulene ngako bolene nisize busunso bati kubola kwine nisize mukushalu ushangwe chole kuzafateni kuna ni lapa leli vizwa kaole lapa le nilona lifumane ha fa mi kaole ye kona nto yani babiza kuli kisi handa sabulena fukweza inge fukui tomi recipe ya bulena chwalo shangwe chole nenibulela kuli batu ene babupile ona bulena bo nebana nikubushutanisa nibulelero sina muntu kwa mandumu avizizwa nini manzwi abulelalika muwama munasepa kese mwa utwile kuli kuchaku bizwi kucha chwesi na mubaka bizeza abo boisteketo abachabati kwale ape kwa mulene ngikona lwitu sisamanzo asi chwele kwa manzi wao ne lifera kuli bashemi baluna ne babata kushutanisa likaze kubonisa kuli kafake kwa mulene kafake kwa lapa boisteketo shangwe chwele kuna nitaba ye muyevule wakuli mwendi mutwayo utwa taba yo ibizwa kutaleka kanti kutaleka kisikamani kabukuswani kutaleka kimulena havoniswa sika nishangwe kutaleka kimulena havoniswa sika niluwela kuli manzoelu itusisa kwa nako na itusiswa fera kibatu kwa batu fera chwele kutuwafate nikuna ni lizwile livizwa tubande kanti ababulela tubande batu
kuli mwizi kwatu kwa mulene ngikwani batu abakabulera tubande batalusanyi tubande kona meto amulena avizwi meto sina meto abatufera ona kali kute lwaviza tubande enshangwe chole kuzofateni kuna ni taba yevizwa kukasa kanti batu ababulera kuli kukasa batalusanyi fa kukasa shangwe kona mulena ahotola kona kukasa enshangwe chole nasepa lwaza maelera kakuli kona mulelo wayo natukisoye wakuli luza maelere lulike kusikulana chwalo lulike kuituta lulike kuhupuzana chole kuzwafateni kuna ni pulelo yevizwa konda mulena halobezi abulelwi kuli ulobezi sina batu kaufela ubulelwa kuli ondile konda mulena haloba babulelwa kuli konda kona kuli mulena ulobezi enshangu kutuwafateni kuna nilizwile limu lelivulelwa kapa mwendimane nibulele kuli mulena haitimula hakubulelwi kuli mulena waitimula batili kimafosi sama tunaho kubulela chwalo miene ili kwa kale kwani peto kimwa tushangu chwale mulena haitimula babulela kuli wa kwashimisa nshangwe kuishimisa mulena aitimula babulela kuli kuishimisa chwale fateni fakuna nitava yenda hulu kakuli yene nibatakuli luzamailele nibatu baizibe mulena aishimisa chwalo aitimula chwalo mulena haibanjikifo kuizi batu haishimisa mulena fo kuizi batu kuli waitimula fo kuizi batu batamehile kukandelela batu babainzi fo baswanela kukandelela petu bakandelela po kingize bakandelela kukandelela kwani kasizo sahavolu nasizo sasilozi kuitimula kisisupo sakupila hande sakuli mutu una ni bupilo mikaongolo kanyambe haishimisa batu bana ni kukandelela kakuli babona bupilo babona kufukirwa kimoya mibamula kale za zuho kona bakandelela chwalo aishimisa mwabona peto bakandelela kumulakale za zizuho tabayena ihupula neke kwa banana babainyani mwaibonanga bashemi baeza nga chwalo mwana naitimula bashemi baeza kumulakale za zizuho chole niye na mungaluna kaongolo kanyambe niye na haishimisa fukuizi batu bana ni kukandelela kuitumela kakuli kubona halisa zuho shangwe hapene nibata mwendi ni kuteha inya nifani fone lubulela kuli kukuma fani fone lubulela kuli mulena hakuma fani fone lubulela kuli kukuma kona kukula fone lubulela kuli wisiwa mwalilenge kona mwayo kulela haiba mulena na kuma haka zuha hande kasizo sasilozi kuswanelwa kuvinwali wale kasizo sasilozi kuswanelwa kuvinali wale ili kuitumela kuli mungabona ufolile basali bana kuvinali wale shangwe chole nerubulela fa kuitimula chole kuna ni mulena niana kimutu chole kanti mulena hanyemile hao mana kuvizwa chwani mulena hao mana akuviziwi ko mana kono kuviziwa kuyana
mulena wa uyana kapa uyane amutu komana chole kuzafate ni nerubulera falubulera komana chole mulena hanye mile kandi kubiziwa chwani mulena hanye mile kubiziwa kachima mulena hanye mile kubiziwa kachima manzu yake manzu anaangalika kaufela ono cholo zeswala muntu kaufela nikona kwani kono chole ne bana ni kwa shutanisa sinene ntalusa chole mulena hatapa happen fona hakubule lukuli mulena watapa kubule kuli mulena wa Yohana kapa ku Yohana kono kutapa mwabona na upula ne kifali na koza kombo kachwalo mukautwa kubule wabati mungalo na wa Yohana kifani batausanga mulena watapa kutapa kwa mulena hakubule kutapa kubule ku Yohana shangwe ye mwenditaba linzuleli muleba kautwa batu kikuli kuna nintu eviziwa kuli kwa ngongo mukaluswalela alufosi alwezinga kimulelo wakufosa kono kimulelo wakulutana chwele akanti habali kwa ngongo batalusanga musautwa fela linzulebe litwi haiva muizi kwa mulenengi kwale babulela kuli kwa ngongo muzibe kuli babulela kwa kanduka matali kwa toilet kona kukuviziwa kwa ngongo shangwe chole kuzofate ni mwendilu na ni vatu baba eza kuli mwendi mabizu wa vatu bao mukana mwa utuwa kwa mulenengi kwa na muizi kwa mulenengi kuna ni vatu baba viziwa basi ubo kapa bosi ubo kandi bosi ubo bakibatu babachwani kafumana kuli bosi ubo kona batu bale baba babalela mikolo ya mulena kapa mikolo ya bulena mikolo ya bulena aifwekile kaufela ina ni batu babaswanira kuibabalela babaswanira kuiyuba kuyeza chwani kuitalimela kumisebezi wabona ona chwalo okwanile kutuwafateni kwa mulene nkwani mwendi mukautwa batu baba bizwa kuli mabuto kanti mabuto bona kibatu baba chwani mabuto shangwe kona bale baba libelela mabuto kona bani baba libelela mulena bani beruka biza kuli mapolisa kona mabuto bale balibeleli bamungaluna shangwe habati lwazwela pili na sepa lwaza maelela ba buhibaluna mikona mulelo wakuli za maelele lwambole saluna se lwambola fa akune lufoseza lwambola saluna ona sani seba bulela batukuli setu ni setu chwale bunde wafaka chenu lwambola fatava ya zebulewa kwa mulenengi kapa kumulena nikuli mutu asikali angana kakwili kaze muze mukana muwepumana kwa tenena kwe munana kwa munakuba chwe kubonisa hulu bungete kakuli kuli amwe ofita kwale mubana mubaikulu baliwani kakono mukabizi wabangete kahai banje musazibi sizo salabo mina kakuli linzilele libulela mungete hali kinaketululo ikana yaba manika pamangi haiba njiweza sesi saezwangi mwasizo azibi hande sizo sahabo azibi sizo sahabo peto ubiziwa mungete chwe kuzwafate luta kwa batu baba biziwa makolo ba bona kiba sali baseba hulile babalela lapa mukafumana kulikona babaeza fukumukufira chwalo batelezi bahesu kapa babuhi bahesu bumai waluna kikuli nako yaluna ibanga yekuswana yahuluka kuibikabera ni babamu chole mwendi ordineze ni feleleze fela fali vizola amatende kakwilile nilo na kili vizole mukafumana kwa mulenengi
amatendeyo kinduna wabu ya wamusali ya telezi bona rutiyo ili bale bene rubulera bale babe kukulikiba season bakwalapa amatendeyo kiena nduna ya ba telezi hape kiyaba bale la kwandu mimane na amatendeyo musebezi wa haye wo mukikubi haba oli mane ni mikwaye kumulena abata kumulena shangwe ne rukazwe la pili kono shangwe na nako ya luna ibona kuli ya rutike irutigerera mwendiko no nifereze fa apelinzulele la lelitwi kambai ili kutalusa pata ya mulena miba telezi baesu na sepa naitumira kwana koyamina mine niziba nilumera kuli mwaikola ma program za luna litukiso za luna ili kuzoelela fa ma program fa mazimu mwangala habo mina mazimu mwangala kuitimera ona Bulozi TV mikufitira na kueta hashangwe yana mwizi niye na hakuna usili kapa ye mukabanga niye na wona matukiso mu hakuna usili kina wamina mutumba isteketo mikufitira na kueta nili muyo yange wino shangwe.